Abalevi bande mbaroo barebwate obokora. Bono omanyete nagotebeti ng'a ntwarure reserve, ore tore town center, ase abanto bagotaka ng'a bare wachuaji. Nabo bare ekerabu kere etageka, bamaete chinsa echi nabo aranyore nyarebe ekerabu gete, ense gete amaete ere egasi yaye na oko hoover around, omanyete you understand what we call about, we talk about hoovering, moving, yaani ne egrasshopper, jumping from one club to another, mbaroo. Ababe bono pi, naende nabo bagotindekera buna barabwo kera rituko pi. Ebirabwo agotara rituko bokie, ebike pi ebike pi ekero omosabera bobaerera yaani ebike pi aragenda nsaba iga, ebirabu nsaba, ebisabu ten igo na natema. Baadaye gochia kogenda ebirabu 40 clubs, korwa ebike mpaka ebinene. Bono barabwo eproblem yabo gose omorebi ore type eyio ore town center iga abwo ase nkogotebia. Naro ere ogokora timing, iga abwate obobesi bwaye gose na obopia bobere iga gose akamo, oche origereria ekero akorache eclub tari gochikana ng'aki emesa eywo nere buya esetiri aye no. Iga agoetana round club kegima korwa rogoro komaate ogende chiroom chionsi pi, orore mbarabwo baroo. Omanye korora naki igaa. Abanto baraa mbabwate chibesa, naende bakonywa Tusker, omanye goikaransa osaba Tusker eye eyemo, ekero ayeeirwe, bono, bono ogacha apimete abanto aba omonge emesa engima bono, ababegete ekerore, omonto buna ago agwesi agosiba rimo okira, onya goseka ne. Nabo echere. Ore gocomment mpaka egento ata iga getamosikani. Banya kogenda opime abanto aba ase abwo esibisi echibi oria nabo akoinyoa two hours. Bono, agotebia omonto basinyaine, ere nabwate chipi ang'e isato iga. Bono, riria oria ago agosoka eyaye yaisire koera, oyo okunoreirwe, otebe ng'a tiga aragende gose na eluga. Bono agochenchia echibi eria emesa igoro aria naki, oechenchia eria yaye eerete ya ya yakeete yaba eyoria, ere oire eye enyia, ogenderera. Oria ogocha kera ere bono nare buya are chibesa, ere ogenderera ande goita, kwani gokofungwa naende oigorerwe eng'ao ekiagera noo chire ebesa. Naende oakeye bwango oyio ake bwango ake, next monto nabo arase kogenda gose gochi loose, naende atige eyeire keire iga iga iga. Opima mara moja oyechencherie emesa igoro ang'e ng'a eye bono tiga eye ekeete yane nakorire, ekoba eyoria eye echire echa. Yatigara echinde naende ochi gocha naki, chigoita echi tochi chigoteba ng'a chiatoigorera, bono naende ribu na taraigora mpaka bono, kumbe neye ya omonto oyo yatigaria agasini naki kwamochenchiri oire eye yakuno. Abarebi buna abwo bare chibaa, bakweroka ng'a intwe omanyete na abanto abang'aini eh, bakweroka ebiongozi, ng'a ekiongozi ng'aki ah igoro na nabakoreti. Abanto aba barabwatwe mose. Bakwe emenyansu boronge ere direct, bono barabwo bagotenenigwa ase abanto boronge bagete boronge ng'a one, two, three, kaba! Do you understand? Nki ekogera ogosumbua abasacha bande, bakoria ebigari biabo okona kobachengeria chipia. Ko o ere egasi yaye nogocha gochengia, ochengirie kare mara moja. Omonto oyo arabwate boronge buya iga. Yaani abanto batektiriri time baramorigereria akili yaye ng'aki ense ekogenda, amanye gokwa emenyansu, ang'use emenyansu, abalansiwe emenyansu omonto oyio tagochenchia, abe tagocha ebaa ekero atabwati besa, gose ochoe ekero abwate. Understand some of these things.